Matola amene ndi mkonzi komanso muulusi wa programu iyi. Sabata ino takubweretserani mlendo wina amene ndi Dr. Rose Sakala amene ndi First Vice President wa chipani cha People's Development PDP, chimene mtsogoleri wake ndi Dr. Kondwani Nankhumwa. Ndikulandireni programu iyi. Zikomo kwambiri Evans. Titauza Malawi kuti dzina lanu ndi Dr. Rose Sakala. Mwina tatifotokozerani dzina lenu la pansongo ni ndani? Enetu ndi dzina limodzi. Dzina langa ndi Rose Sakala. Ndipo munthu akatchula kuti Rose Sakala, kawiri Rose Sakala amene amamuganizira kuti akunena ndineyo. Ndiye ngati pali wina amambira mepo kuti iwenso ndeuti. Senza kuti dzina la Rose Sakala lili ndi mwini. Ndi limodzi, mwini wake ndineyo. Chabwino. Chabwino tikati Rose Sakala kumudzi ndi kuti? Ineyo kumuzi kwathu ndikungapo. Makolo anga amene anandibereka pachiyambipo. Mayi anga anali aku Embangweni ku Mzimba. Abambo anga anali aku Mzimba kwa Agenda. Asakala. Kwa mayi anga anamwalira ndili wang'ono. So ndaleredwa kwambiri ndi banja la Manguluti. A Bishop Joe Manguluti. Amene kumuzi kwawo ndi ku Kasungu. Akazi awo kumuzi kwawo ndikumwalire kucholo. Ndiye pachikalibe chapakati Central Region amatenga kuti ana ndakuchikazi. So tikati kumuzi ndikuti ndi kunzimba kwa mayanga ondibereka komanso nditi ndi kumwalire cholo kwa mayanga amene andilera ineyo. Chabwino kunzimba kumeneku tinene kuti mubanja la kwanu mumuna mwana ngati? Ife mbanja mwa kwathu tinalimo ana awiri, ineyo ndi mchemwali wanga. Mchemwali wanga ndi woyambirira. Ineyo ndi wosiriza. So tilimo ngati ana awiri amene tinabadwa mbanja la mayanga. Chabwino mwabadwa kumene kunzimba banja la ana awiri, mwakamba kuti makolo anamwalira, munaleredwa ndi makolo ena. Mwina tiyambe pamenepo sopano kuti nkhani ya maphunziro inaenda motani kuchokera mwina kaya ku Nazale, primary, secondary, college, ya maphunziro mwayimba motani? Skulu taphunzira koma taphunzira movutikira. Ola tamwalira zaka zapitazo. Napezeka kuti basi tina amwalira tili wang'ono. Skulu tinapanga primary yakuno siyolipirisa, tinaphunzira ulere koma kuvuta kunayambira ku secondary. Nasankhidwa ndithu pita skulu ya boma. Nali kuchitipa secondary uko. Komano fizi malimba. So kwakukulu basi unangokhala kuti anthu othandizapo awa ndi awa kumpakana tinamaliza form 4. Tamaliza form 4 tinalembera kuti tibwere ku college. Nthawi yathu kuvuta kwambiri inali nthawi nkhani ya quota system. Ndakamba pano kuti makolo anga ondibereka anachokera ku Mzimba. Kusonyeza kuti ifeyo ngati Mzimba ze district anthu amene amapasidwa mwayi kupita ku university nthawi ya quota system anali anthu 4. Ndi Mzimba ndi wankulu ali ndi maboma angapo Mzimba. Pamukangana ku education kulimpaka ma education manager awiri. Pa district pamenera kukhala mmodzi koma Mzimba 4 anakula mpaka anagawa north and south. So anatisiya sitinapite ku university nthawi imeneyo. Ndiye tinapita ku Malawi Institute of Journalism. Tinapita ku Nzuzu campus kukamba upanga certificate ya journalism. Tilume kuja tikupanga kunatuluka za entrance za ku NRC Natural Resources College panopa Ilanda Luwana. Nalembera ndiye nakapanga diploma in agriculture and natural resources. Komano ntango yamba chaka choyambirira fizi navuta kwambiri. Ndiye namba ndasiya kaya skulu kwati zakati na titatu ndithu. Pamene ndiye kuti mwapanga kale za utolankhani? Ntango panga certificate. Ntango panga certificate ndio mambo ndipitize diploma ya journalism. Napita nokapanga diploma ya agriculture.
mukuunikira kwanga ndimati ndikhoza kukhala mtolankhani wa zamalimidwe. Okay. Kutengera kuti chaka dziko lathuli ndi dziko loti madalira chuma cha munthake. So fizi inavuta kwambiri. Anthu ameneja ndotena sija ili ngati ingakhale inali yaboma koma imakhala ngati lani ngati private. Yasiyana ndi panopa ilandalowana mutu makhala ma scholarship. Ndathu ma scholarship nali bali yesa amalipira eka. So fizi yake benali yokwera kuposera ma university ena onse. Ndokumbukira nthawi yathu University of Malawi fees inali about 25,000. Koma ife inali 185. So kuti gapu inali from 25,000 to 185. So nali kuti sitingakwanise kulipira. So nasiya ndithu napita kumabungwe amene amathandizako anthu ngati achina World Vision, Save the Children ukapempha thandizo. Koma nandiuza kuti nthawi imeneyo anthu amene akuwathandiza iwo ndi amene namba nawo kale mwina primary secondary pano papita ku university koma panopa anthu aku university sakuwathandiza. So napemphabe kuti ngati kungatheke ganyu andipaseko ganyu ndizikaseva fizi yanga ija. Ndanandipasadi mwayi wa ganyu ndinapita ku Nsanje. Nakhala pabangula paja kulowa chire kumakondokhala mavuto a mafloods kusefukira kwa madzi. Komanso pena kumatha kukhala chilala. Le chaka ndi chaka almost kumakhala kuti kuli emergency support. So timagawa zokudya umekuja magawa chimanga thumbala chimanga timagawa ufa phalala so I think 5 kg nyemba 10 kg ndi mafuta ophikira I think 2 liters. So makhala bangula paja kumapanga support Nsanje Nseuja. Thandizo limachokera kuboma kuzera ku WFP komano amagawa zakudya na World Vision. So you were working with the World Vision. Ndi maseva fizi yanga muzaka 3 ndi hafu zija. Panthawi imene lero kuti munali ku skulu kapena ndasiya ku skulu ndabwerako kuti fizi yavuta ndangwauza kuti mungo ndisungira malo ndisabweraso nkakapeza fizi. Mwasungisa malo? Mukasaka fizi pogwira ntchito. Ntchito of course ndimene ndanena kuti makhala ngati ganyu sikhala ntchito ngati ntchito. So anandithandiza kwambiri anthu aku division pondivomereza kuti kundipezera chochita kuti ndipite ku chikwawa kuja. Ande ndikamakamba nkhani imene anthu mafuna ndizatchula kuti azimvaso kuti anandithandiza. Ali pamene anakuthandizani? Amene amapanga chiganizo choti ande kuti angopita ukuku azikagawa chimangachi mwina mmene ndichimene tingathandize. Panali anthu awiri Kalumula ndi adingiswayo jere. Dingiswayo jere. Dingiswayo jere ndamene anali ngati manager wa humanitarian assistance. Awiri Kalumula anali ngati operations amene amang'anira ma program onse aku division. Ineyo anandizinakomera mtima kwambiri for ndinali underage kuti ndinali osakwana 18 ndio ntchito saka nantemba kuna kuli cost official. Koma no wanaona kuti mwana chidwi chake chili pa school. Tiye ni benga khale la molo limateni kuti nthandize. Ndine napita koko ndicho linga choti ndikaphunzire ndikango save fees yanga ndimani kamala ndira ndoti matumiza kwa account ya school ija kuti ndizipanga deposit ikakwana ndizabwereraso. So anakhala ndithu kunsanje kuja nakhala bangula napita ku Nsanje boma kena kunabwera pangabu nabwera pajeratu. Ndikuyenda be maboma ngapo ku Southern Region kunoko kucholo kuti pazalewa pandakhalapo kupanga support Mwanza ndi neno. Muchaka changa chachiwiri ndi miezi ndikupanga ndikusaka yanga World Vision. Nalandira phone tili pa meeting ina yake. Meeting imene ndimakumbukira ingachitikira ku Nsanje. Tinali ku Nsanje boma kuna abwera akulu aku World Vision. Ankazendera ntchito imene tikugwira. Then abwera phone ija anandiyimbira kuti tiwankha ndalo Sakala ine akuti akwabwera zungu enake akufunani koma atakufufuzani anauzidwa skulu munasiya akuti munakwatira. So ine nina kuti ino muli kuchita maganyu ukubwera uthenga kuti wakwatiwa. Sina kwatire ndikusaka fees. Ineyo sinafune kuti ndisiye skulu panjira ndafuna kuti ndipitirize ndikufuna ndazithandiza. Ndaona kuti ndemukumane nawo mawa ndaone alilonga amene anandiyimbira foniwo anali abungwe lochedwa
Foundation for Community Support Service focus. Okay. So napitadi ku Lilongwe kuja azungu ajanaka kumana nawo. Namva mbali yanga iwo ajanalimbikisika kuti tsikana wachichepere wasiya sukulu koma sana khale pasi akusaka maganyu kumalipira pang'ono. Mmene iwo amandipeza ndikuti nditakwanisa kupeza fees yolipira chaka chimodzi kwenera si makhala 2.5 years. Ndo ndasala chaka chimodzi ya 1.5. Okay. Go yanga inalionena kuti ndipeze fees ya 2.5 years. Kuti ndikapita ku school ndisakaimeso ndikangopita kupita ku school. Okay. So iwo ajana ndizoti ndilipirira fees nda accommodation yanga ndizokudya za 1.5 years. So ndilipirira ine nabwera ku school tsiku lomwelo nathokoza wa division aja andana ndizoti ayi ndibanja ndifeyo ndio mwana wathu kunoko tateremo pakafunika pena ndipena mozituza napita ku school kuja nakalimbikiradi nakamaliza ine diploma yanga anakhonzaso bwino kwambiri. Okay. Nde mene timapanga graduate kunatuluka za kubunda kuti akupanga ma entrance ya anthu amachuwa entry application. Mwina tisana bwere pamenepo kwanza athu amene mwangotsekula kumene wireless ya Mzati tikulandireni mkatikati mwa program imene ya mlendo wathu msabatayi ndipo tsiku la lero amene ndikupatsirani ndine Evans Matola amene ndi mkozi komanso mulusi wa programu iyi ndipo tikucheza ndi Rose Sakala amene ndi First Vice President wa chipani cha People's Development PDP chimene mtsogoleri wake ndi Dr. Kondwani Nankhumwa. Ndiyetu Rose Sakala mwakamba nkhani ya maphunziro. Timafuna amene atisanapitirire nkhani ya maphunziro tingomvesesa kuti mukuti mudayamba ndi kuchita za utolankhani. Chidakupanga ni inspire ndi chani kuti mukapange utolankhani musanafika ukapanga maphunziro za ulimi? Inspiration iliyonse singanene kuti inalipo. Nali frustrated ndakambira mocha mati munthu wakhonza komano ukanika kupita ku university chifukwa choti anthu follow atengedwa. Andi chaka chathu chinali chaka chovuta kwambiri, ndi chaka chimene Livingstone ya Synod inavuta kwambiri kumpoto mpakana kulembera boma zakota system mpakana anatseka school yawo ya Livingstone ya secondary school ku Eastern Lusa University kuti anthu akumpoto azikaphunzira umene koko. Okay. Ine mwa umene ujauna ndipeza ndithu fota nkayang'ana anthu amene adakhonza bwino kuti tipite umene kujana ntengalo komano ineyo mwa ineyo zalo munalibe ukapanga maphunziro za malamulo munaona kuti you can do it mulibe because ine umene ndimapanga MSc yanga ndinangotenga ma sciences okhaokha. The only humanity inali ndekuti ndi language English basi. So zikanakhala zovuta kuti social studies ndilibe achina geography achina bible knowledge like zinzoti zimafuna tuziwerenge ndekuti ndikapange law ndinaona ngati zindivuta 14 ndo ndi biology physical science masamu agriculture ndo ndi English. So naona kuti ineyo ingakhale mwa wandipeza koma muna siningakwanisa. Nde pamene tinkakhalapo panali pa school ya primary makako nde kuna abwera student wa Catholic University ngati student teacher nde ndikamulongosolera story yanga kuti ineyo andisiya ku university ndesinzozoti ndizitani nde ujana nakuti mwina khoza kupita ku college ina iliyonse upange certificate kenako upanga diploma kenako uzapanga apply degree ku university adzakutenga. So nanena kuti ndipite kuti ndana ndozodikira ndofufuzire ndione kuti kuli ma opportunities anje pano pandaini yakumidziyo anapeza ndiye kuti amiji iye ngakhala nali ku Catholic University nangasindota madusa mblanta ya maziwa kuti kuli kupole anandozota utati wapita ku miji upanga certificate upanga diploma degree ulembera kupole adzakutenga ndoti udzakwanisabe kukhala graduate. Ndi naona kuti ine ndikhozopanga kungoti munthu sinimankumbukira dzina lake the lady komano basi maformula ako miji wana ndipezera ndiyeyo. Ine mpaka nakulembera kutumiza pa post office kuti itana ku interview. So kupita kwanga kwa kumiji sikunali kuti ndi madziwa kweni chimene mapanga komano ndimafuna kuti mwayi kuti ndikafikire ku university ndikuti nde mwayi ndapasidwa ndoti apapa pali mwayi uwu muthe kupita komano ndili ku miji kujano ndi mmeneno abalanga ina nanditumizira zakwenasi kuti apatulukaso izi zakwenasi zaulangizi ndene ndimene ndimapanga sankhula I think ndikhoza kukalumikiza za utolankhani
koma nomao mongokhala reporter wa jeno ndikhale mtolankhani wa ku zaulimi andi munthu mwanga nthawi imeneyo maenda ma institutions ngati anditha umagwira mwina farm radio foli nanga sindi wailesi ya zaulimi so ndi mmene route yanga popo inakhala ngati yayendera. So mwakayamba sono mwachita certificate mwachokako ukumukachita diploma ku NRC mwina kumenewo chidakupangani inspire kuti muzikapanga za ulimizi ndi chani sopano chifukwa mwakamba kuti ukutolankhani you are not inspired lile komano kuzaulimiko chidakupangani inspire ndi chani? Bambo anga Sakala wandibereka amagwira ntchito ku agriculture. Kalekale amacha kuti ma field assistant panopa ndekuti amacha kuti agriculture extension development officer aedo alangiza zaulimi amenewo ndi anali bambo anga ndi agwira zaka oposa 25 zaulimi soyenza kuti neyo ntchito zimene ndimaziwa zinali ya mai anga ya uphunzisi ya bambo anga ya agriculture mai anga ya uphunzisi so ndakuti kuyang'ana kwanga ndoti maona kuti mwina mtakapanga za bambo angazi koma za bambo angazi nanga si za ulangizi kwambiri wamwina ndikatengako za utolankhanizi ndikuti zizikhala kuti zikupanga relate ndi chimene neyo ndi relate. I'm very passionate about media panopa so nemona ngati passionate nabera media I'm very passionate kwambiri so ndimaona kuti ndatenga ndapita mwe kuti ndikaphunzira za uliminde koma focus yanga ikakhala telling the story ya ku agriculture and building that narrative ulimi ndwabwino uletu ndi phindu olopena mavuto amene amakumana nawo alimi ndimaona ngati samamveka kwenikweni amasidwa komanso promoting ngati ma field exchanges kalekale lija kumakhala ma field visit komana machitika kumalo kuja zimathera kwambiri konkolo mwina apo ndi apo tizapitako pa MBC Radio 1 koma si kuti zimakhala kuti zikupangidwa promote kuti mpaka na alimi dziko lonse kumaziwa kuti azathu akupanga izi ifeso tipange izi mwakuti ndene ndimafuna ngati zimene zijazi ndene zikapanga ineyo. So mutachita diploma bwina kufika pano maphunziro anu mudachita nawo so kuchoka pa diploma kufika pati so mmene manena mucho mmene mapanga graduate kwena si nali mmodzi mwa ophunzira be amene anachitako bwino nde umati ukachitako bwino amakupasani mwayi oti ngati mufuna panga upgrade malo mokagwira ntchito 2 years ngakukakhonza bwino matha kungopita straight ngamachiwa entry ukayamba degree wakauti mwina magrade sanende bwino maana ukagwireka 2 years ukhaliko ndi experience kena kupite kubunda so ine nachitika mwayi mapanga graduate May nalembera May yemweyo kubunda ananditenga ndikambe school pa 20 October so chaka chomwecho ndinapita kubunda nantenga kuti ndikapange agri business ndakuti ngati ulimino ngati business so nakapanga ndithu zaka 4 zanga kubunda kupanga agri business zitatu nanga si first year ndoti amakauta tosera ndo 3 years yanga nakapanga kubunda agri business ndili panopa ndi degree agri business koma kubunda kusuti nangopita ngati student wani ndakamba nkhani yakusowa kwa fees kuti suti nali athai so ndinabweraso kwa mabungo omwe aja koma mene mabweraso kachiwiri ndikuti that window of opportunity ku World Vision kuti panopa ndekulibe tasoba ndoti simbita mukagwira simaganyu azungu ajaso sakupezekaso ula ulimireni chabwino sono mukamba kuti munakamba mbuyo kuti makolo anamwalira koma mumakhala ndi achibale ena ochokera ku Thyolo ena kaya muti amachokera kuti ukasungu analabusa thandizo samapereka so kunyumba thandizo limachepa chifukwa chonena kuti menda kambira abambo ndoti anali opanga ma business amayi amagwira ntchito nthawi imene kuti enemu komano pabanja paja tinalipo anthu ambiri panali ana folo then panalinso achibale ambiri amene wamayang'anira so kuti waja ndizinthandiza so ineyo mbali ya fizi nalibe yovutikira facha kapezedwe kapakhomo
so ineyo kwakukulu kunali konena kuti ndapeza pokhala fuwa pokhala penipenipo ndinalibe mene amanditenga eti makolo atamwalira basi tinangokhala ngati anoyendayenda mtawuni eti street kid mwakhalapo street kid makolo atamwalira I was a street kid so iwo mene amanditenga ine naona kuti kwakukulu nkuti ndili ndi pokhala which I was grateful mpaka panopa I'm still very grateful ndi anthu kuti ndikhoza kuwatchula makolo I'm still very grateful and I was still grateful. Mbali ya skulu basi amandithandiza ngati ma groceries pena kapesa kontrama pena olap kit pocket money koma kuti akwanise kulipira fees inalibe mena kambia mcha fees general odula saka nakwanisa. Tinabwerera kukapemphaso ku Save the Children. Kuti ngati kuli kotheka mwayi ngati ungapezeke anandilembaso ntchito nakhala pazalewa ponde panalipo sekesa fa office ya Save ndi World Division zili ngati ina kusogolo ndi World Division kuseli nakhala ndinangosuntha kupita kufika so akutengani kubunda kukachita maphunziro anu agribusiness fees yasowa makolo saukwanisanso kuthandizanso kuti akafikire pamene pamafunikira mwapempha ntchito akutengani chifukwa chiyani mati mukangopempha ntchito amakutengani tinene kuti chifukwa funso langa mwina likhoza kubwera panopa kuti tili ndi graduate ochuluka koma kuti apeze ntchito ndoti ndi internship komanso internship amachitanso kuvuta koma indi pa nthawi imeneyo munena kuti mumati mukangosowa fees ukapempha bungwe limakuwuzani zoti mwayi wa ntchito zigwirani ayi ndithu chimene chimavuta anthu apanopa ndi ntchito ya mayipepusa ine ntchito imene ndanena kuti ndimagwira si ntchito yoti ino ya Evans mungamauze anzanu makamaka nyengo ya social media noti neyo kukacha ndimapita kukagawa zokudya kwa anthu ochepekedwa ndikumabwerako it's not a dignifying job komanso ntchito imene ndinapita ngatulo ku Save the Children inali ngati mwina panopa tikhoza ipanga equivalent to internship iyo komano kwambiri timaphunzitsa alimi makalabu kumaphunzitsa za nthawi imenezo kuyamba kumene za banking khonde komanso za ulimi ngati business daily timakwera panjinga daily timagwa panjinga timapita kutali andi mwanza neno kuchokera pazalewa ndi kuyenda panjinga sikuyenda pa galimoto achinyamata ambiri sangachite zimenezo zimatenge kukhala nyumba ine nakhala pazalewa paja zaka ziwiri nyumba yanga inalibe bafa nyumba yanga inalibe chimbuzi mukandifunsa kuti madamu masamba bwanji ndimalawira mamawa ndimasamba pakhonde kusambasamba nkukolo paposo nkumapita kuchimbuzi ndati mapita kujeni ku office panali pafupi hayi sipanali pafupi ndoti usiku mangokodza panja komano mukafuna kuzithandiza ndoti mangozipanga program thupi kuti uzizithandiza ukakafika kuntchito nakhala nyumba yachoncho eneyo for 2 years imene panopa andi nyumba ndoti madzi otunga madzi okumwa makhala kutali kunali kutali olo wophikira ndikuti madzi apadzalewa ndanje timati mwina kukabwerako cruiser yaku Blantyre olo wako division timapereka chigubu cha madzi mukatungireko madzi okumwa Blantyre namatitungire ife nkumakaphikira kapena kugwisa ntchito kuzalewa kuti ndi zinthu zoti achinyamata ambiri kuwapasa mwayi ngati umenewo sangakhale so tikamanena kuti mwayi alozi maupeza mwayiyo sikuti imakhala kuti it's lucrative imakhala mwayiyo ilipo komano si mwayi woti wachinyamata woti akuzimva sakuziwa chimene akuchita angatenge mwanjira ina kunyata panalibepo nenda kufuna goal yanga kuna ndiphunzire so chilichonse chimene ndingachite olo ndidusemo pa nthawi imene ndikusaka fees ndimene kuti ndipange kuti ndizithandize because ineyo nazuza kuti ineyo sindingakhale munthu osaphunzira komanso story yanga sizathira mchipululu ndifuna I should be able to tell testimony yake ndekha so I needed to work hard for it so ntchito ndimagwira zinenga ntchito zimene they are informal jobs ndi ntchito zoti sungakhale ndi pension sungakhale ndi mazimu sungakhale ndi sangakudule msonkho zaulebala mwanjira munalilebala ganyu weni ndikuti machoka ku skulu ndinu graduate koma mukagwira maganyu inde ndizandikonena ziti so ndimene naphunzirira second year yanga yonse inalipiridwa munjira imeneyo
ku Save the Children kubunda kuja anthu chance chepekedwa woti mwina pa myezi 4 yoyena kukhala ku school abwerako mwina mwezi umodzi myezi ina yonse kulibe ndimakhala ndima deferred exams throughout chifukwa anzanga amene amalemba ine nali kosaka fees nde nkalasi kuti ndima anthu amene anaphunzira anakuwuzani kuti lozi kuti amakhala full time ku school nthawi imene anthu amene samandizo amata full of extracurricular activities koma samaziwa kuti extracurricular activities akubwera fa chani akubwera ncholinga yoti ndisake fees ndisake ndalama ya chakudya ndilipira accommodation ndiziphunzira so ndimene ndinapangira second year yonse third year ntayamba kusevu kuja anandituma ku Italy kunali conference nde conference mwe ujani kapanga present zimene tikupanga kunoko ku Malawi ma project amene tikugwira mukukamba zimene zozo munachulidwa story yanga ino ngati mmodzi mwa achinyamata aku Malawi amene sitinalole mavuto atikhazike pasi koma tikuyesesa patoka to make a difference so a body chair Save the Children Italy Mr. Claudio Tesaulo anakhuzika kwambiri ndi Khanija ndanena kuti kwambira pano iwe subwera sokakhala staff upita ku school ine ndilipira fees fees yanga nailipira pakamozi sediye yose kulipira kubunda ndori madifada jai makaya taedzeka ndori mena zimachitika nayo kuti sediye first semester ndori anandilipira ngati fana isonsana yalipire ndori ngakhala mandilipirira ya sediye ija ndikuti ndoti ukukuta chomba kale kuyamba kukhala nkalasi mukhazikika kunamba second semester second semester basi fourth year yonse sinavutiki ndi nthawi imene anakhanga tandipepusa ija kuti ndasiyana umanga panga maganyu ndi nthawi imene ine naona kuti kodi chimene ndingachite pamwe ine ngati Rose ndine munthu amene ndikafika pamalo sinimafuna kuti ndingodusapo koma ndisitha kusiyapo chitukuko anthu koma zatha kuona kuti panali mwana wa school pano koma sanangodusa fala ndipepusa nkhani ya fees ija napita kwa chancellor athu akaunda kauza kuti ineyo ndifuna ndipange feasibility study kati chichewa change ndingano chani ndifuna ndipange kafukufuku amene angathandizire kuti kodi ifeyo pano pamene tiluwana ngati independent college boma kuti pasa 40% funding 60 tikuyena tipeze toka tingapange njira ziti zoti zipeza 60% anthu amene vice president anayi chilima and chilima was very strict pa reforms kuti ma institutions akhale ndi ma reforms omazipanga support okhankhani anthu that was third year so pano atandipepusa second semester atandipepusako kuti nkhani ya fees nangasinde kuti ndambakhala pa campus akaunda chanandipasa mwayi kuti andi so natenga ma student azanga napanga kafukufuku amene uja tinaona kuti ife ngati kubunda business imene tingapange imene ngamatipase drama kuti ngati institution iziyenda inali filling station tinapanga filling station tina ma projections ose tinapanga defend ku board tinapanga defend kwa Chilimani makumbukira Chilimani kumanena kuti fana koma simuna nkoche ndikufusa mafuso ngeti fusa Chilima mafuso 6 ose nayanka straight on Zodi is very impressed and that was how Luana was approved kuti apange chitukuko cha filling station anakhazikisa filling station mukapita kubunda filling station iliko imene ndi branch out ya and then filling station ija now zakuti khaleso ndi shopping complex chimene chinandipangisa filling station ndi shopping complex nena kuti ndimaona magali moto ambiri kuchoka ku mitundu kubwera kubunda koma filling station like 6 miles so zoti tikanyamuka town filling station bazaipeza pa 6 miles 34 kilometers ukafika kubunda kube filling station ndoto magali moto aja makhala first or lecture ndoto makachia mafuta kuti 6 miles nana kuti this is a viable idea shopping on the other hand student population mapanga grow koma no kuti ukagule ma groceries ndi town 37 kilometers 38 kilometers or so nde upite ubwere imaona kuti anthu ambiri sitingakwanisa so napanga ma revenue projections ndama imene school izipanga generate akakhazikisa shopping complex komanso ndi filling station filling station now zadaikepo so ma bank ngati ka national bank zithandizira kuti ana samakatenge ndalama kutali azitenga konkuja nthawi yathu kunali ma switch matha kulandira upkeep kuzera ku card yeti ya imene amapasana ngati ATM so zimene napanga justify and zimene mukati mpite kulwana mukapeza zilipo ma flagship programs amene
anabwera kuphatikizapo ndi initiative ina imene timaitcha kuti Luwana Student Entrepreneurship Led Initiative imene timaphunzitsa magraduate aku Luwana kuti musadikire white collar job muyambe kupanga ma initiatives anu muli pa second year mpange submit concept note ya zimene mufuna mpange tikupasa ni mentor mphunzisi ndi munthu waku department akuthandiza na idea yanu ija muipanga implement pa college pano mukamafika 4th year mukamanga graduate mukayambe kupanga zimene mmafuna kupanga zija kumuzi kuti muthandize anthu ambiri. Madam Vice President achipani chimene cha People's Development PDP tikaona nthawi yathu yadutsa koma sitinakambe zambiri zokhuza ino nkhani zokhuza kukhala VP china kupanga ni spandi chani tsogolo lili motani zimene zonse zinazikambe bwanji mutilole kuti program yathu gawo loyamba tiyimire pamenepa kuti tikumanenso sabata ya mawa pamene tidzakwangule mfundo zina zoti anthu akathe kumvesesa zokhuza iyi. Okay. Ndi mmene tafikira kumapeto ndi gawo loyamba la program imene ya Mlendo wathu msabatayi pano pa Mzati Radio. Ine langa dzina ndi Evans Matola ndipo ndikulankhulana ndi Rose Sakala amene ndi first vice president wa chipani cha People's Development PDP ndipo tamvatu nkhani yawo yokhuza maphunziro koma maphunziro amenewa sitidafike nawo kuti kodi ndiye pano zili motani akambapo nkhani yokhuza kuti adakhalapo mwana woyendayenda m'misika m'misewu street connected kid nkhani imeneyo sitinayikambe nkhani yachipembedzo nkhani kuti sono kuti alowe kapena ndala adazilowa nanga kugwira ntchito yotani zimenezo sitinazikambe bwanji tikumane sabata ya mawa pamenenso tizakhale pompano pa wireless ya Mzati kukupatsirani program imeneyi ya Mlendo wathu msabatayi mwakoma nonse.